dikasih obat. Sekali guys, sekali. Ini guys pemandangannya. Kita harus mendaki. Halo guys, jadi kali ini kita akan buat video lagi guys. Kita akan melakukan camp lagi guys di puncak gunung guys. Jadi beginilah guys medannya. Sorry guys, aku terjatuh guys. Aku guys, jalannya guys licin. Aduh, sampai saya terjatuh guys. Dulu kayaknya. Aduh, diwa. Aduh tuh. Aduh, lutut. Oke guys, kita bongkar barang dulu guys. Oh, ini. Apa itu? Aku dia. Kalau mana yang itu itu. Koro ya. Koro. Kata kemalan itu. Apa lagu pokoknya? Kapan nih lebih? Hah? Kasih lagi lah. Ya, kemana berarti? Kok mati suruh di seri kira? Tanya sendiri. Guys, tabungnya gasnya guys. Oke guys, pemandangannya indah sekali guys. Kita mau masak air dulu guys, kita mau makan mie. Apa nih pemandangan? Apa pemandangan Enrico? Dia masih dia ngelak tadi entah. Kayak ketemu lo leceh. Gini dokter. Kan di sini enak. Berpun ada lagi. Ketemu masih gitu nih. Dia nak kena leceh. Kan anu ini. Belum kita pemandangan loh. Satunya. Masa ini kata makro. Keren. Ketemu. Gini dia kali ini. Dia minta kamera kayak gitu. Dia minta kamera. Along belau atau air popnya atau ini.
Malahan. Enggak. Oke guys, jadi kita makan mie rasa bakso guys. Sama kopi guys, kopi gula aren. Sekali bumbunya ini aja sih kami jalan itu lin ya detik lin balok punya kali kali mau Cina bibirnya terlalu banyak. Cina mau campur. Oh, yang udah banyak. Boleh. Gue ini. Gue sampai gue. Tanya dapat yang ini. Kalau yang telur. Siram dulu guys. Enggak ada apa. Nanti dapat ini 2 meter jauh aja. Sentri coba nah. Lihat tadi madu. Ang Rona mah magelno. Ini kerjaan tuh dapat. Rona lah magelok ini dia jalan Rona enggak ya. Lengkap. Sesuai. Kita tunggu sebentar dulu guys biar minyak masak. Kanan dong. Jangan bakar. Pas tadi kalau yang bawa soda nih. Nah, jauh aja ada kering-kering. Bantu mata Mas tadi. Kering-kering. Kering sudah gorengnya dulu. Makan dulu guys. Oke guys, jadi kita sudah selesai makan minyak, jadi kita mau lanjut lagi minum kopi dulu guys. A few moments later. Oke guys, jadi kita mau masak air dulu guys untuk minum kopi.
Masuk semua ini airnya. Ito nang lat. Ano mo? Ano ko dito? Putar laro ka ano? Apa nih? Dot. Terangnya orang. Untung ya dia. Belilah. Oke guys, jadi kita mau minum kopi dulu guys. Kita campur susu guys. Ya susu kan. Ay, kolak. Mira tadi karo. Oh, kayak gitu lah. Aku ini tahu. Udah lah itu. Apa deh? Apa deh? Tak boleh udah. Wah, aku ini tahu. Ya, ya lah kena. Udah. Udah kayak lo kan kena itu. Nyokan orang. Teleton. Udah lah sudah ke tanah. Kenapa di pelanggaran? Ya. Kalian ini sudah tahu. Belum bakal. Kadang-kadang. Jangan. Katanya ini live kan aku. Medyo nih. Ya penonton nah. Bertahan terpatah. Ini saya tama 42. Pertama-tama. Dia minum kopi Kurang ini. nonton. Lari ke minum. Ini konten. Salah pun konten oke kucing liar guys. Itu sih kerot dulu. Tak putar apa kerot. Ini minum kopi dulu guys. Mari minum. Mari minum. Terus video nu mah enggak ada minum mendur pedus tuh kayak murah. Oh, adanya ngasih lucu. Kayak mana di video nikah menonton keseruan keduan. Kesewer, Agak menonton mana? dia kan sebelah. Iya di aja. Sebelah. Kan ya. Abai. Panik kalau kesaran nasi di kita keduan ini penonton. Keduanya. Ini dia nih bahan. Ini patelo. Terkenal apa dia wali? Saya terkenal. Jadi tingkat sedang. Kalau kamu konten. Kayak rumah-rumah ini. Barang dan ketemu-temuan di kahuran. Itu aja sih. Kalau langsung ke salonet kalau aja kemarin. Oh iya. Aku di runtuk karena penghasilan baik itu zena bah ketemu ya. Karena ketemu Kude pagaga. Wanita Subiano. Kude pagaga pas radio orang pemerahan. Pasti ragu-ragu mau tahu suwe mana kude pagaga nih kung kana mah 10 juta bah. Lagi makan aja. Ganti doi. Pemikiran. Wah, nasib gua penonton. Warna putih. Balau guys. Masih bisa sih orang. Lari nonton. Tapi ada dia bersarang. Iya. Ngeri bukan. Kali pada mati wow. Dia nang suara mati kau galapo. Oke. Ngomongin lagi di lainnya. Wah. Wah, dokternya nahu nih kalau tak kelas yang ini kan. Kalau agak lupa. Dia suara.
Ya, tonon tuh dia si kaiki. logat hati dikmu kakek kok Bola nak. jangan aja Delor kan itu agak naik ini video apa nih video yang pernah pada video yang nala video di ano di kanto yang balen tuh ini bahaya yang utama kaburan deh ya TikTok juga ada lagi dia selina ah ayo hapus masih dia kan saya lah kayak pasti tanya TikTok ini orang ah lagi super TikTok yang tahu malam oh ya kena gitu kan kita tekan tahu nggak kita bisa TikTok baru aja ini anak punya pokoknya kalau ada TikTok bayang ya dia na jalan dia na hisengnya punya oke guys, jadi sampai dulu di sini dulu video kita guys. Kita mau lanjut kopi dulu guys. Dan untuk teman-teman yang baru menemukan channel ini, jangan lupa dukungannya guys dengan cara like dan subscribe video ini agar channel ini makin berkembang. Karena subscribe itu gratis guys. Jadi oke guys, sampai jumpa di video selanjutnya guys. Kita mau lanjut kopi dulu guys. A few inches later. Iya lalanya. Dia yang temen tuh. Ya. Dia ketuan rumah di tempat ya. Jadi saya bunga-bunga tiga.